Catania mi chiama con voce sincera, l'Etna vicina, fiera bandiera. Hola, ¿cómo están? Seguimos con nuestro paseo en abril y mayo de 2025. Después de visitar algunas islas griegas, hoy llegamos a una región imperdible, de uno de los países más lindos del mundo. Bienvenidos a Sicilia. Para llegar a Sicilia, tomamos un avión desde Santorini, que con escala en Atenas, nos dejó en Catania, nuestra primera parada. Catania fue sorprendente y desde ella, fuimos a conocer la histórica Siracusa, la hermosa Taormina y el impresionante volcán Etna. Para recorrer la isla, nos pareció que alquilar un auto sería la mejor manera. Este viaje, lo planificamos con 3 ciudades base en la isla. La segunda parada fue la histórica Agrigento, al sur y por último Palermo, la capital de Sicilia, al norte, desde las cuales visitaríamos ciudades y lugares cercanos. Nuestro alojamiento fue una habitación en un departamento compartido, con baño fuera de la habitación, pero que solo usábamos nosotros, y donde también tuvimos un vecino muy simpático, que nos invitaba a jugar cada mañana. Catania está ubicada en la costa este de Sicilia, a orillas del mar Jónico y a los pies del volcán Etna. Fue fundada por los griegos en el siglo 8 a.C., con el nombre Catane, pero su mejor periodo fue bajo el dominio del Imperio Romano. Sufrió daños varias veces por las erupciones del Etna, y tuvo que ser reconstruida, mayormente en estilo barroco siciliano. Nosotros fuimos en primavera y ya la temperatura era bastante alta, así que si van en verano, vayan preparados para soportar mucho calor. Terra mia viva, ogni passo un sogno si scriva. Le strade cantano storie passate tra il mare e il vulcano, vite intrecciate. Al día siguiente, después de nuestras primeras horas en la ciudad, nos subimos al auto para ir a conocer Siracusa, ubicada a 70 kilómetros al sur de Catania. Algo muy importante que tienen que saber si están con auto, es que en los centros históricos de las ciudades importantes, hay ZTL, que son zonas de tránsito limitado, y a las que no podrán entrar con su vehículo. Nosotros nos alojamos al borde de estas zonas, de manera de estar cerca de los puntos de interés de cada ciudad. No dejen de consultar los mapas ZTL en la web, antes de reservar su alojamiento, y vean de tener cerca estacionamientos de pago o lugares permitidos. El casco antiguo de Siracusa se encuentra en la isla de Ortigia, a la que se accede por un puente desde la ciudad. Apenas cruzan, si van en auto, pueden encontrar estacionamientos para dejar su vehículo, ya que el centro histórico es ZTL y solo pueden entrar vehículos autorizados. Le strade antiche mi parlano piano, tra pietre calde e un mare lontano, odore di limoni nell'aria che respiro, Siracusa mi avvolge in un sogno vivo. Siracusa fue fundada en el siglo 8 a.C. y fue una ciudad muy poderosa de la antigua Grecia. En ella nació Arquímedes, en el siglo 3 a.C., y fue uno de los más famosos científicos de la antigüedad, autor de frases muy conocidas, como "dadme un punto de apoyo y moveré el mundo", refiriéndose a la palanca. Y Eureka, lo logré cuando descubrió el método para calcular volúmenes irregulares. Dove il cuore si ravviva, tra piccoli stretti e la luce dorata, qui ogni passo è una
cambiato il suono di voci e colori, sapori antichi tra mille odori, le barche che danzano al ritmo del mare mi invitano a sognare senza mai fermare. E tra le luci che accendono la sera, la città si veste di magia sincera. Ogni stella riflessa nel tuo blu profondo mi ricorda che qui si ferma il mondo. Oh Siracusa, terra di poesia, portami dove il cuore si ravviva, tra vicoli stretti e luce dorata. Qui ogni passo è un'anima incantata. Tra le vie di Siracusa io cammino piano, il profumo del mare mi prende per mano, le pietre antiche parlano di un tempo lontano, raccontano storie di un amore strano. Sotto il sole di Siracusa canto forte, la mia voce si perde tra cielo e la sorte, dove il vento accarezza le onde azzurre e i sogni si nascondono tra le scogliere dure. Un gelato alla mandorla mi scioglie il cuore, mentre guardo il tramonto tingersi d'amore. La piazza si anima di passi e risate e ogni angolo qui svela nuove serenate. Sotto il sole di Siracusa canto forte, la mia voce si perde tra cielo e la sorte, dove il vento accarezza le onde azzurre e i sogni si nascondono tra le scogliere dure. Si specchia sull'acqua tranquilla, mentre il tempo qui sembra fermarsi in una scintilla. Il suono di una chitarra mi accompagna dolcemente e Siracusa diventa il mio sogno per sempre. Sotto il sole di Siracusa canto forte, la mia voce si perde tra cielo e la sorte, dove il vento accarezza le onde azzurre e i sogni si nascondono tra le scogliere dure. En el casco histórico, pueden visitar muchas atracciones turísticas, como la catedral, el mercado, estatuas, museos, fuentes y más. Pero lo que más nos gustó fue recorrer sus pintorescas calles, sus vistas al mar, y disfrutar de una típica comida siciliana. Passeggiando tra le vie dorate, con il sole che bacia il mare, Siracusa mi parla d'amore, in ogni sguardo c'è un cuore che batte. Oh Siracusa, città del mio sogno, ogni passo qui è Cuando dejamos la isla de Ortigia, cruzamos el puente para visitar el Parque Arqueológico de Neápolis. Allí pueden ver ruinas de la época de la Magna Grecia como el anfiteatro, que todavía se utiliza para espectáculos musicales, y la Oreja de Dionisio, una cueva muy particular con una acústica especial. E il vento sussurra dolci parole sulle onde che accarezzano il sole. La luna si specchia nei tuoi riflessi e il tempo si ferma nei miei stessi passi. Oh Siracusa, città del
sempre incantato. Passeggio sola tra i vicoli ristretti. Il sole scende e accende i miei riflessi. Catania sussurra con il suo profumo. Tra mare e pietre il cuore si consuma. Oh Catania, mi parli d'amore. Nel tramonto dipinge il mio cuore con le luci che sfiorano il mare. Riesco solo a sognare, sognare. Le voci lontane dei pescatori si mescolano ai miei dolci pensieri. Cammino piano tra antiche storie. Ogni passo mi racconta memorie. Oh Catania, mi parli d'amore. Nel tramonto dipinge il mio cuore con le luci che sfiorano il mare. Riesco solo a sognare, sognare. Un gelato sciolto tra le mie mani. Il vento gioca coi miei capelli strani. La luna spia da dietro il vulcano. Mi sento viva in questo mondo umano. Oh Catania, mi parli d'amore. Nel tramonto dipinge il mio cuore con le luci che sfiorano il mare. Riesco solo a sognare, sognare. Un gelato sciolto tra le mie mani. Mi sento viva in questo mondo umano. Oh Catania, mi parli d'amore. Nel tramonto dipinge il mio cuore con le luci che sfiorano il mare. Riesco solo a sognare, sognare. Oh Catania, mi parli d'amore. Nel tramonto dipinge il mio cuore con le luci che sfiorano il mare. Riesco solo a sognare, sognare. Al día siguiente, volvimos a subirnos al auto para recorrer otros 70 kilómetros, esta vez hacia el norte, a conocer la hermosa Taormina. Le luci danzano sulla baia. Il mare sussurra una dolce nota. Taormina sogna tra cielo e pietra. Ogni strada Hay varios estacionamientos en Taormina, algunos de pago y otros, como el que encontramos nosotros en la mitad de la subida al centro, que son gratuitos. tempo sembra dormire tra i vicoli e la... Taormina, así como Catania y Siracusa, se encuentra en la costa este de Sicilia, a orillas del mar Jónico. El centro histórico, ubicado a unos 200 metros sobre el nivel del mar, en la ladera del Monte Tauro, se extiende desde la Puerta Messina al norte, y la Puerta Catania al sur, dos arcos de piedra que marcan los accesos a la ciudad antigua, unidas por la calle Corso Umberto I, la principal de la ciudad y sin dudas, la más interesante. di Taormina, dove il tempo sembra dormire tra i vicoli e l'antica rovina. Il cuore
porti lontani, le onde accarezzano i sogni umani, un tramonto dipinge l'orizzonte e l'anima vola oltre il monte. Sotto il cielo di Taormina, dove il tempo sembra dormire, tra i vicoli e l'antica rovina. Recorriendo esta calle, pueden encontrar la catedral, muchas tiendas, restaurantes y tener vistas increíbles como en la Plaza 9 de Abril, desde donde se puede admirar el mar y el omnipresente volcán Etna. También pueden bajar hasta la costa y cruzar caminando por un estrecho paso de arena hasta la Isola Bella. Cammino lento tra le vie di pietra, ti cerco ancora passeggiando a Taormina. Le tue parole dolci come il miele risplendono tra nuvole e candele. Ogni scalino sembra un po' d'amore, un battito di cuore, un nuovo colore. E le stelle sopra noi si accendono come fari che il destino disegnano. Ogni strada mi riporta. Taormina es uno de los destinos más exclusivos de la isla, y por lo tanto es cara. Hasta para ir al baño, tuvimos que pagar y pasar un molinete para entrar. Che mi sa cullare tra le ombre e i profumi di gelsomino. Ti cerco ancora passeggiando a Taormina. Sei la luna che mi fa sognare, un soffio d'aria che mi sa cullare, tra le ombre e i profumi di gelsomino. Ti cerco ancora passeggiando a Taormina. Sotto il cielo di Taormina, dove il mare si inchina, una strada che respira e la vita che cammina. Voci forti, mani piene tra le luci delle cene, un sorriso che incatena sotto archi di sirene. Balliamo sui ciottoli come regine, tra i piccoli stretti di Taormina fine. La luna ci guarda complice e vicina. Questa notte è nostra, dolce e clandestina. L'aroma del limone e il canto di un'armonica, la piazza è un'emozione che risuona come cronica. Le stelle si tuffano in mare, mentre il cuore vuole urlare. Taormina, dolce altare, il mio spirito a danzare. Balliamo sui ciottoli tra i vicoli stretti di Taormina fine. La luna ci guarda complice e vicina. Questa notte è nostra, dolce e clandestina. Tra i vicoli stretti di Taormina fine. La luna ci guarda complice e vicina. Questa notte è nostra, dolce e clandestina. Clandestina.
Después de dejar Taormina, nos dirigimos nuevamente al sur para acercarnos a la base del volcán Etna, más precisamente al refugio Sapienza. El Etna es el volcán más alto de Europa y está ubicado muy cerca de Catania, un poco más alejado de la costa. Solo appendici di un gigante che respira. Il fuoco danza sotto la sua veste scura. Ogni passo trema come un battito d'ira. La montagna parla con la voce più pura. Etna che bruci e illumini la notte. Nel tuo respiro vive la forza antica. Un canto eterno tra cenere e lotte. Tu sei la madre che mai si stanca e indica. Le tue lacrime scorrono come fiumi di fuoco, dipingono il cielo di rosso, di mistero. Tra i sussurri del vento è un eterno gioco. Il tuo cuore batte nel profondo sincero. Etna che bruci e illumini la notte. Nel tuo respiro vive la forza antica. Un canto eterno tra cenere e lotte. Tu sei la madre che mai si stanca e indica. Le tue lacrime scorrono come fiumi di fuoco, dipingono il cielo di rosso e di mistero. Tra i sussurri del vento è un eterno gioco. Il tuo cuore batte nel profondo sincero. Etna che bruci e illumini la notte. Nel tuo respiro vive la forza antica. Poco después de nuestro viaje, el 2 de junio de 2025, el volcán entró nuevamente en erupción. El sector sudeste del volcán colapsó, expulsando una nube gigantesca de cenizas que alcanzó más de 5 kilómetros de altura, por suerte, sin provocar daños materiales ni víctimas. La tua ombra copre il mondo con il suo furore, eppure nel tuo abbraccio tutto è amato. Etna che bruci e illumini la notte, nel tuo respiro vive la forza antica. Un canto eterno tra cenere e lotte. Tu sei la madre che mai si stanca e indica. Passeggiando tra i colori e le voci, il mercato danza come dolci croci. Tra le spezie e i fiori un sogno si accende, l'amore nascosto nel cuore si stende. Oh Catania, sei musica e magia, ogni strada mi sussurra poesia, con le mani sfioro il vento e la vita, passeggiando il cuore sa e magia, ogni strada mi sussurra poesia, con le mani sfioro il vento e la vita, passeggiando il cuore si fa infinità. Después de disfrutar estos días en Catania y alrededores, retomamos la ruta para llegar a nuestro próximo destino. Nos vemos San Agricent. Dorate come un vecchio racconto, c'è un amore che sboccia in ogni istante pronto.